Kubunjwa kwa cabinet ya thirikari na Rais William Ruto niko gintu kithiite na mbere kwarirwa ndene ya Kenya. Ntuku ya rwari, nara ni nyuma ya miaka 19, aria mwakene yo 2005, muteti rais wa bathatu Mwai Kibaki kinya we abunjite cabinet yewe, nontu bwa utindwa kwa referendum ya chungwa na ndizi. Na thaa ii Ruto nawe atharitie cabinet yewe kumania na rwaria rwa finance bill, aria Gen Z bethire bakiandamana na rwaria ruu rwethira rwiteanirwe. Utuku bwa rwari, twigurite na mbere kwe utwa maoni yaku iguru ria kubunjwa kwa cabinet ya thirikari ni Rais William Ruto. Yana tukuthuranite kiri nteto cia Weru thaa 3. Rais William Ruto kwarania kanju ya maminista bonthe na kwithira aitia Musalia na munini wawe Rigathi Gachagua. Gen Z kwoneka gucinda nyuma ya rais kwithira akithikiria uria Akenya bakua na kubunjia kanju yawe ya maminista. Tukaibua maoni ya Kenya mwanya iguru ria kwaanua kwa minista bonthe nthigurune ya Kenya. Rais Ruto kwoneka wikire iratu bia rais wa bathatu Mwai Kibaki na kubunjia kanju yawe ya maminista nyuma ya maandamano ya Gen Z. Tukiambiriria nteto cietu, rais wa Kenya William Ruto nethirite akibunja kanju yawe ya maminista bonthe ntuku ya rwari. Akiaria ari arune ya rais, Ruto atiite munini wawe Rigathi Gachagua na munene wa minista Musalia Mudavadi, baria bethirite nandi aibetikia kiri thirikari, we bethira baita na mbere na thirikari. Bubuyite ntuku inkai nyuma ya Kenya kwithira bakiandamana na kwithira bakitheta mitandaone bakienda rais William Ruto ethira iteaniria kanju yawe ya maminista, bakiuga batikuruta ngui uria kubatere kiri Akenya. Nayo kanju yonthe ya maminista, amwe munene wa sheria Justice Biden Muturi, ibabuti ngugi na kwethuragia ba kawaida, i munene wao, Rais William Samoei Ruto. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Kuringana na rwaria rwa Rais Ruto, kanju ya maminista ni iri kwithirwa ikiundwa, bamwe bakuru beri kwithirwa becoka, na bangi baberu beri kwithirwa beretwa. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have. Ja bubuteng'ani, Rais Ruto akienderea na acokete arekithiria nthiguru thirikari njeru iria akethirwa akiunda igeta kumutetheria bunene kwangurithia nthao iria cithiritwe citonyete kwa ntuku ikurukite. To deal. Bionereria bionthe nabio bitegerete, maminista baberu bakethirwa akireta, babaingi batithirwa bena siasa, kana inya nkoroki, antu baria bena mitegere mithuku kuma kiri mwingi. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Ugaruku kiri utongeri bwa kanju ya maminista gwika ntaira cia kwinyenya utumiri buthuku bwa mbeca cia mwingi, amwe akunda wa nkiama ya IEBC ni into bimwe birari methene nthuki mbithi kana Gen Z. Nteto igwititwe kwa mbeca iria ciithirwa ciigitwe cia nyomba ningi ithiritwe ikiarirwa kwa wingi. Our affordable housing program has now more than 100,000 housing units under construction. The first cohort I will be launching in a couple of months to new homeowners. And we have 160,000 young people across Kenya that are employed under this program. Ki babaingi ibonekanite bagitikaniria kimigambo ati nthuki mbithi kana Gen Z baretete mogaruruku aja nthigurune ya Kenya, untu buria nandi ntuku ya narua tariki 11 mweri jwa 7 mwaka jwa 2024 ikethirwa itonya kiri moko ja history nthiguru ya Kenya. Nkiripotera Ntoshero TV kuuma aja king'inang'inene kinene ki mucii Nairobi, mbita Boniface Mungera. Nyuma ya Rais William Ruto kubunja njuri yawe ya maminista, nende kiuria kiria kinene kiria Kenya benakio ni ati ni kwethira Gen Z na Akenya bangi ni macindite nontu ni bethirite baisukuma rais bunene ethira akibwithia waluluku thirikarine yawe. Gen Z ba ni bethirite bakibwithia maandamano ntuku kathumba na kumeneria minista na anene bangi ba thirikari ni utongeria buria bakua ni bakwinyiria Akenya. The young people, Honorable Speaker, who have been mobilized in colleges and universities around our country to send members messages of rejecting this finance bill. Muswada wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 ni wari kiambiria kia mwatuko amwe na mpathu kiri thirikari ya Kenya Kwanza. Atongeria ba thirikari ya Kenya Kwanza batongeretwe ni Rais William Ruto na abunge bakiringagira muswada uju kampeni na gugwitukia bungeni na kibara kinene. Bubu bukithija agiuta ati na Akenya baingi, ilio imwana bia Gen Z biria biumirite barabarani jia miji nkurani minene kumeneria muswada uju na kuuria abunge batikawitukie. We are not begging them. Let them, yes, I think they are listening and that's all. Thank you. No, no, finance bill, no. No, no, thank you. Finance bill, no. And we are still repeating that. We are not begging for finance bill. Thank you. Government, next tunaenda kwa hizo michango, pia tupewe hiyo pesa. Pesa Kipchumba, Sudi wanatembea nayo, watupatie pia sisi. That's what we want. Amwe na bubu, abunge ba thirikari ya Kenya Kwanza batathikire kiriro gia antu tariki 25 mweri muthiru wa 6, bathi na mbere na gwitukia muswada uju wa kigina. This finance bill is about protecting yourselves as our children. As we speak today, we've raised the money for counties to 400 billion. This bill is going to raise 346 billion. Itagaria riri rigitumaga bunge ino kwithukirwa ni andamani ba imwana bia Gen Z baria bari barabarani jia muji jwa Nairobi. Ntuku imwe kiogoro gia ntuku ino, Rais William Ruto akiumagiria na kumeneria imwana bibi bia Gen Z na inya nene. Rais William Ruto akiamuraga jeshi gutonya barabarani jia muji jwa Nairobi kenda gutetheria kiri kwiga wikaria. Muthenya wa ithatu tariki 26 runi rwa ntuku ino, Rais William Ruto eumwiria kairi garuni ya rais na kwira Akenya ati ni atejanirite muswada uju wa kigina. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. Itagaria riri ria Rais William Ruto aitha ritagaria ria imwana bia Gen Z biria bithiritwe bikimeneria utongoria bwa Rais William Ruto kuthii na mbere na maandamano, kuthithia mucemanio na Rais William Ruto kiri mutandao wa X, amwe na kumunenkera mendekithia maingi ma kuingia iri amwe na kumuria ebo obisini. But I have heard you, and I have heard the many Kenyans who have talked on this platform, and I'm very happy that we are having this conversation on X. Gutejanirua kwa muswada jwa kigina gwikirwa saini kwa muswada wa kuthondekwa kwa IEBC na itagaria ria umri ria Rais William Ruto kubuta mawaziri bae bonthe wira ni mamwe ma matunda ma maandamano mama. Kando na bubu, mendekithia mangi maria manenkeretwe ki Rais William Ruto ni imwana bibi bia Gen Z ni kubutwa kwa inspector munene wa bolisi Japhet Koome, kulomba urekeri nontu bwa kuulagwa kwa imwana bingi kiri maandamano mama, amwe na gukinya muthia kwa mutugo wa imwana gutekwa imwana biria biari kiri maandamano mama ma kwithukira bunge. Kwandikwa kwa interns ba undagitari, kwandikwa kwa arimu ba junior secondary schools, amwe na mendekithia mangi maingi. Itagaria riri ria umri riri kiambiria gia kwingwa kwa mendekithia maingi ma imwana bia Gen Z kiri Rais William Ruto. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Akenya ni baritite wambi bwao nyuma ya Rais William Ruto guteyaniria kanju ya maminista ruari, na aria bamwe nindi bonekete gwikira rais nontu bwa itaaria ri. Amwe na bau, amwe na baa ni bethirite bakiendekithia kunicua kwa namba ya minista na kenda Akenya bethira bakinirua murio uyu ngarama ya uturo kumania na uria uturo bwitite na mbere gwitia. Ncokerie antu babethi bonthe ba nthi yetu nkatho inyingi sana, nontu bwa gwitokeza kwa wingi na kurita sauti yo, na sauti yo ikaa counted na ikaa heard. Sauti ya antu babethi kuuma history ya nthiguru ya Kenya, sauti ya antu babethi kuthikirwa ndene ya Kenya. Na ndamu ya ana baretikire ana 41, ndamu niyo ikurita ngugi na areri thaa ii, bagwatanirite aba Kenyatta na ba Tom Mboya na ba Moi na aria bari rungu. Na inkwenda kwira Mheshimiwa William Ruto, nontu bwa kudissolve kana kuvunja cabinet yonthe, e mawaziri bonthe, bau lazy kana ithao biria bitibio bia utethacia ki thirikari, bonthe bwonka muntu urari kuo, weta muntu ucoka ringi thirikarine, kenda tumba kwithira twina competent cabinet secretaries, baria bakaumba kuritira wananchi ngui. Twina mawaziri, akethira ku waziri wa ugima bwa mwiri umwe, cibitari umwe, atita kung'urung'uria uria ndone Susan Nakhumicha, waziri wa afya, etite kubuta OCS ngui iti yeke. Kwa hivyo, ikukwania kwari confused elements iya thirikarine Ruto. Guti advice inya njega bamwe ya kuringana na nthiguru buria yitite, nontu akethira ati wana Gen Z, baatwi tutira tukinyite au tukinyite, kinya twi antu bakuru tumenya weru bwa nthiguru ni ireti ni wana baria bari kuo thaa ii. So, inkuuga kinya agitara cabinet ingi, nethire agiusisa ashauri baria bakumenya ni mbibi, ni atia thirikari ibati gwita, na ni atia antu babati kwathwa, nikenda tutikethire mwananchi wa kawaida, ta uria thirikari yauga, iri o nontu bwa mwananchi wa uria munini. Ikwo kirari riromba rietu babaingi kwithira kukibwithika untu ontu ya buu. Indi uni, biria nkiromba rais wetu, ni department iria kwethira ku cikaumba kumanjwa, imanjwe, cigwatane, cikaethwe inya ijiri ikaethwe imwe. Na ningi ringi, ontu inya tukwaria o mantu o yao, tu itukumea Miru, tukurwa mayo jamwe. Inkuuria president wetu, inya CS bau bangi batu kuthuurwa baria bonthe bagathananua, iti bietu biria turari abio kuno bia Meru County bicoke Meru. CS baria bakeeta na aria nikenda baumba kwithira bakaritie interest cietu cia Mumiru, nontu wenzangu betu na inya especially batu antu ba Embe, tugea kwithira tutina CS, indi uria ukaumba utuwakilisha na aria ura nethira akaritie interest cietu, batu tukethira twi atarine na tukethira twi gukurwa ria mutheko. Waziri Kindiki nontu nabati kwithira ari itine na nabati ucoka. Na ndi kijana wa bigibigi, uni auma Mithika Linturi aritirwe, imbwirue ntaugiri mono. Na Mithika Linturi inkumutiia e munene. E munene wetu bau twi vijana, twi vijana wetu inya ukethira babaingi bakuuga uti ngui arita, Mithika nookirira cia vijana mono. President wetu amefanya vizuri. Na kitu ya pili, kama wote amewafuta wira, atafute vijana kwa cabinet yake. Gen Z ingie kwa hii wira. Kethira kwi mawaziri jangi tukathurirwa ki yontu kaunti ya Tharaka Nithi kana kaunti ya Meru, tuthurirwe waziri nthaka ya baatu nthuki mbithi, kinya ikubwirira Gen Z ii ikuo. Uni iga nkwenda kuuga ni bwega mono uu arutha, akwambiria gwiciria. Na ni nkwona riu ana 2027 nio turauga agaticoka, agacoka kairi, agatuika kaitaga wira uu arita narua, agacoka na kairi. Na riu uria ndi nkiromba, maoni makwa ndi nkiromba, thaino mbunge ni ibunjwe, bacoke riko kairi bonthe. Guti ungi ndi nkiuga. Ii, bakenua ni ni munene wetu, uga oro mndi, lakini bado tutae twakena buru, tutirikiti ni gikeno kiu bado, tutigaritie. Nontu thirikari ya Kenya, ni bai na Uhuru Ruto, giti kiu kia Prime Minister, bagirio fix, kiarema, noe na Prime Minister ayakirite o Mudavadi. Tukarigwa giake akirite o, na indi ya Uhuru Ruto, munene wetu nwabingite giti gitu kietu kio. Riu takari, twende na kiaerie o. Minister be banini mono, baingi, baingi mono, bere beta 15 ugu, maximum ya 15. Untu atuka DS na aria, ni ndi na kino area minister bao, baikuaniria ba Kenya, bakuaniria ba Kenya, lakini Kenya untu ikandi kanini, banyianyie batuike ta 15. Menya uranenkerwa ministry, wi minister, nigwe ubaite kurani ministry yaku, ukera president kuri thiu na u na u. Kwogu president ni abatie kuraithiria baria batiumbite wira, na baria baumbite wira abacokie wira. Ruto atigwatia utia kinya the prime cabinet secretary, because kiu kinya giti gi constitution kabisa. Kiu kiu akugwati kwambiria kio gi kia mbere, then akeya ki bo bangi nao bonthe ababuta. Ka nkuuga president nararuthire wega mono kuringana na buria Gen Z ikwenda, nontu nabo thirikari yae ya makabineti mathungire namo matwire gwita buria kurega guturutira ngugi, mabanga kuiyaga mbeca na kurutha mauntu irigo. Riu ni menda kwira president wa Republic of Kenya tawe William Ruto, nathure makabineti matikubetoka kabineti 15. Itasaidia nini kweli? Kulingana na vile Wakenya wanalia ama sisi kama Gen Z, itatusaidia vipi kusack the CSs ama the secretaries? The first thing, hata ninaona kwanza hao CS kwanza wanafaa kurudi kazi yao kama kawaida, as normal. Like my man Kindiki, Kindiki hafai kutoka hapo, hata si eti Kindiki peke yake, wote hakuna mmoja anafaa kutoka. Warudi kazi na Ruto asikize kilio chetu chenye tunalia. Ruto akuruta wira mwega mono kubuta ma CS, indi ta ukiraira Murkomen, Murkomen mbia iu agukamata ni mbia nyingi mono, no ciandike arimu ba JSS, no ciandike ona mandagitari ba interns baba bati ba poste. Au ni nkwira Ruto kudos, lakini ucokie Kindiki utije na ingi Kindiki nowe arumaa number one, uu ni arutaga wira na ti corrupt. Ari ni ma tutigire Kindiki atigatuike no uragithiria antu ivinda kiria, lakini mau mangi guti muntu nkwona agiciria bwetu. Ii, ni nkwona nukuraitha. Igwacha gutuika guti muntu augire ni auragwe indi ya maandamano. Ndikwona ena mabitia, lakini mau mangi, gutwe nkwona ena shughuli na muraia. Ni turacokia ngatho kwi mutongoria wa bururi, President William Ruto, ni undu wa ku dissolve cabinet. Ni twisi kuma mwaka wa 2022, riria aformire that cabinet, ai captive wa politicians, na ndae na free hand ya gucagura technocrats, andu aria mangirutira andu wega professionally. No nginya ngia rewardire political supporters. And therefore, riu aravutire cabinet secretaries, aina a new opportunity, a free opportunity gucagura technocrats. Koguo turenda kumu encourage this time round, acagure technocrats, andu aria mai professional, andu aria makurutira andu wega wira, gutae na political interference. Kenya riu ina uhuru mpya nundu wa ciana iria ireturundire nthakame ikienda kwereithia president na cabinet yake ni maratutongoria nai. Na gwa kurutha too late, itukumunga mukono gwa rutha, koguo ena nafasi imbega mono, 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 mono ya kurutha cabinet yake kana kurutha nyomba yake kaingo mianka iria itigere ithatu, amba gutumikira ananchi ba Kenya. Nontu ibainyirie mono, biachara ciathirire, guti into antu bakuria ibaukua, maisha imaumire, koguo ena second chance ya kutengeneza thirikari yake kaingo karabwe. Oro tukuona kanya ka mbere ka kunogoka kwete kuraya, ncokerete na nteto ingi. Gikamiro, Gikamiro, aja gwe. Ya, Gikamiro, Gikamiro. Tigani. Nendi ng'ombe ateji, ndiji nyonto niu ciatukangire. Mwiri utibua. Nandi mantu mabi jatijiria nandi tikama. John. John antethia. John. Yes, Kebambi. Imbi ukwa ng'ombe ichaku nuntu ti utendera u bwana? Kuterera kwa ng'ombe ciakwa? Ndio. Kwa chumbi ya Farmers Dairy. Ndio. Chumbi iji ni gutetheria ng'ombe yaiwanja wika mapema. Ndio. Na iria riringi. Ng'ombe ikwa ni yatukangi nyonto, urita umikama umigwata nyonto, ya kugera maguru bwana. Siri mbio. Siri ni imwe, ni maguta ukama ja Farmers Milking Surf. Maguta jaja. Ndio. Jakarigiria gwatuka kwa nyonto. Ndio. Mastitis. Na nkwire, kamuro kabuga iria riri kwera. Tuothe kaigua. Into biu bionthe ukugira ina nkabita mune ntetheke. Ndie ndukene cionthe into bia ndithia. Tauni iji. Ndukene cionthe. Nandi into bionthe bia kuguna ndithia eku biri ndukene cionthe cia Agrovet iria iri akui nagwe. Turingire thimu ukurukira namba 0724 000 879 kana 0768 409 625. Nukubatara bikibiki iri na inya na maguri ja kung'anira mubuko jwaku? Kinda gutu nkwe nteto. Kambuni yetu itukwendia muthemba jumweru jwa bikibiki ya Captain, rangi intune na ya blue, amwe na bikibiki muthemba jwa Tiger. Bikibiki iji ithondeki na utaalamu bwa kiwango kia iguru, buria ni amwe na tairi inene. Jaka bubuteng'ani, itukwendia kinya spare mwanya mwanya cia bikibiki muthemba jwa Captain na Tiger, gutigira bikibiki yaku itigukwama njirene. Kugemia nteto, wagura bikibiki yaku kambunine yetu, ukamukira logbook yaku o au, kenda ukinya barabara umbukite. Ugakurukirwa ni kanya gaka ga kwigwatira bikibiki njorua. Turiungire narua obisine yetu ya Meru, rutere rwa Kamawe Building, akui na musikiti jwa Meru. Namba yetu ya thimu ni 0799 2799 66 kana 0704 7500 68. Nkuruki, turi na obisi muciine munene jwa Nairobi, Kahawa Wendani, na kinya taunine ya Maua. Nugwati ugeni. Hii season, enjoy na GOtv. Beste yako wa futa, tuna connect na ligi zote. Jishikie GOtv leo, ujinice na the best futa live on SuperSport. GOtv, love it. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, Speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Uri na kamwako ugwaka? Mujengo Hardware iri iri barabarene nene ya Meru gwita Maua mugaru na White Star Hotel iri na gintu kionthe kiria mubundi waku akubatara mwakone juu. Turi na into bionthe bia plumbing, electricals na kinya into bia kwimba bia mithemba yonthe ja mabati, simiti, MDF boards, marble sheets, granite, chandelier light, bulbs, sanitary ware, electric cables na kinya rangi cia mithemba yonthe, na bionthe wendairwa na maguri ja kung'anira muuko jwaku. Riungira ndwang'i cietu Nairobi Tasia, Tasia Stage, Gate B, Fedha, Machakos County, Katani Limas House, B Center, na kinya barabarene ya gwita Mama Lucy Hospital. Kugwata mantu nkuruki ri, turingire thimu gukurukira 0723 500 265 kana 0726 604 388 kiri guri Nairobi. Na guri Meru turingire gukurukira 0715 883 358 kana 0702 349 810 kwaranira customer care desk yetu. Mujengo Hardware, your reliable building partner. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na StarTimes DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rembo TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rembo TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT StarTimes decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75, local na international. Usiwachwe nyuma. StarTimes. Enjoy digital life. Ubwega nontu gwita na mbere kurumira nteto cia Weru thaa 3. Mwakene uyu 2005, rais wa bathatu wa Kenya, Mututi Mwai Kibaki, noonekanire kubunja kanjo ya maminista nyuma ya ucindo kiri referendum ya mwaka juu ya chungwa na ndizi. Muthenya uria wari nawe, Rais William Ruto nateaniritie njuri yawe ya maminista bonthe tibala Musalia Mudavadi na munini wawe Rigathi Gachagua, na nende onekete kwithira akibwithia waluluku buu na waluluku buu bukwoneka yaka ubumba ukuma kiri mauku ya kurikanwa. History ni icokerete miaka 19 nyumene, aria Rais William Ruto abutite mawaziri bawe bonthe. Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges. Ikaririkanwa mwaka jwa 2005, rais wa bathatu Mwai Kibaki nabutire mawaziri bawe bonthe nyuma ya ucindo kiri kura ya kwarura katiba ya ita ria chungwa na ndizi. In accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. Muthenya uyu rwari, nawe rais wa batano William Ruto nabutite mawaziri bonthe na utiandiki anene kugwatira ministry mwanya. Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Buu buumanitie na maandamano ya Gen Z, baria bachumirie kureana na rwari rwa Finance Bill 2024. Nyumene, Rais Ruto neekire karo na ayuthi ba mutandaone, aria barere mawaziri bethira bakirutwa kuri ministry imwe na wiko kiri ingi, indi bamuuria abute bonthe. Reject poor leadership. leadership of Meru. We reject poor leadership of Meru. We reject poor leadership of Meru. Gen Z, eh? Gen Z, eh? Rutere rurega na thirikari ni rurete mantu a kugwatanithia nthiguru nyuma ya Gen Z kuuga batikwenda rwaria indi nika bakwenda kwona thirikari ikirita ngui. Time for Ruto to take responsibility for all his actions. He has blood on his hands and he should go to allow for a smooth transition of power. Kenyans have had enough of Ruto and are demanding that hashtag Ruto must go today, not tomorrow. Mubunge wa Central Imenti Kirema Nguchine augite kukombeka nyumba ya Seneti inya we batire kubunjwa nontu ngui iria barita nocio mbunge nene irita. Kirema akiaria augite nyumba ya Seneti ngui iria nyingi irutagwa ku ni ngui cia nyumba ya mbunge nene, na kuu gukea kumbika nontu kwina rware rwa kwinika ngarama ya uturo, mbunge ya Seneti ibatire kwithira iteanirwa. Wale watu wanasema kusiwe na CDF ama CDF itolewe, hao ni maadui wa mwananchi wa kawaida. Ni migambo ya mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini akiaria kiri cukuru ya primary ya Kiamakoro iria iri wandini ya Mwanganthia, kagitene karia kurugura kirasi kiria giaki na kigina kia CDF kia laboratory. Mubunge uria umeneretie bamwe ba senators baria bakurwa na kigina giki, bakiuga ni kieberwo. Kirima akiuga atongeria bau ni antu ba mukari wa Kawithire, akieja na ngerekano na gicigo mbunge kiawe, kiria augite kigunikite bunene kuumania na kigina kiu, akiuga mirandi ya thirikari nene guti kiagunikite nayo ti bara ngoroba imwe aki obisi cia DCC. Kama mungeambiwa mjenge lab kama hiyo, tungefanya harambee kwa hii uwanja miaka mingi, miaka mingi, na ingekaa muda mrefu mbele ya kufanya nini? Ya kupata. Wale wanasema CDF, na Boni Khalwale aambiwe, na Sifuna aambiwe, au Senate, hata Senate itakikani kuwa hapo. Kusema ukweli. Kuuma buraringa kura cia seneta, ndienda bumbire bwonete seneta kienia kintu kuing'ana. Mubunge Kirima ariuga ngugi ya senators ni kuthuja kaunti ya Meru, mono kiri rutere rwa kigina, na ibati kwithira iri ni karobi iri o mwanka, na kou akiuga ukeja kwithira mutongeria wa mugongo nukakwenda kunyia mirigo mbere manambirie na seneti. Mono Kirima akiuga kamiti ya seneti noka igwicokera na kamiti cia mbunge inene. Na wanatakikana kuwa mbunge mara mbili kwa mwaka. Kwa hivyo, kama President Ruto anataka kukata gharama, si akate gharama ile itakuja kusaidia wananchi hapa, si akate CDF ile italetwa kwa wananchi hapa. Na unajua, hii Senate ni pesa inatumia bure, hata sisi sina maana. Kwa sababu ile kamati iko mbunge, kama ni kamati ya shule, ya education, unajua hiyo ni national government issue, inatakikana iwe kwa National Assembly, lakini unakuta ile kamati ya National Assembly inafanya, kamati ya Senate inafanya. Iri marandu jaria jarumirite mugongo jwa Kenya, bubu ni bugambi bwa Kirima. Ruto, madeni ya Kenya yote si wewe umewekewa ubebe ati ni wewe utalipa na siku moja. Ati tufanye taxation kwa wananchi kubwa kubwa ili tulipe madeni. Wachana na maneno ya madeni. Hata kondoo ukiwekea mzigo ya punda itakufa. Kwa hivyo aende nje, aombe, atafute pale atatafuta. Tutengeneze barabara pale imebakia kama hii yetu, na stima tuwekee wananchi. Na kenda kunyiria mukari wa Kawithire mirigo ya marandu ja, mubunge Kirima ariuga mutongeria wa mugongo nete aranie na nthiguru ciene marandu, bethire bakiongera kagita kuria, kana bete mbunge bathithie irandu ria nthiguru ritenie imwe kwa imwe na GDP. Let the president renegotiate. Let the president visit where we have debts, where the ones whom we owe debts, aone vile atafanya. Anegotiate debt, hiyo deni yetu iwe extended. Turudi mbunge kama ndio imeweka kikwazo. Hapo tumeweka maximum 10.1 trillion. Turudi mbunge, tufungue iwe deni ya nchi itaenda pamoja na GDP kulingana na vile kitu tunapata, kama vile iko Japan, kama vile iko Amerika, wananchi wapate pesa ya kufanya kazi. Muthiene mubunge Kirima ariuria Daktari Ruto gutegera athikirira bawe kirutere rwa uchumi, akiuga athikirira bau bawe batikuthuganiria mukari wa Kawithire. Wale wana advise president upande wa economy, hawafikirii mambo ya mtu yule anaenda bila viatu, hawafikirii mambo ya yule mtu anashinda bila chakula, hawafikirii yule mtu anashinda kibarua, wanafikiria kila mtu anaishi nyumba ya ghorofa na anaenda gari inaitwa Mercedes. Kuuma Kiamakoro wandini ya Mwanganthia gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare. Abiashara ba thoko cia Makutano, Soko Mjinga na Kenya Power nibaumirite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kumania na wasia stima kwa ntuku kathumba nende. Abiashara baba baugite stima iu ciina ntuku kathumba iri kuura, na nende ni asara bautala nontu batikumba kwendia utuku. Nibaete ngavana uu mwanka ntuku ya Jumatatu stima ici ithirire waka, na kwethira ti uu, bakabwithia maandamano na kuuria nabo ba Gen Z baciumirie bawatia maandamano yao. Nandi thikira nkwire, madam, wi supervisor. Atongoria ba kiama kia abiashara bara barutagira ngugi thokoni ya Makutano, Kenya Power, amwe na Soko Mjinga, mucii wa Mutindwa, imunthi ibakomanite na murugamiri wa mucii uju, amwe na MCA Bago, Mwenda Ithili, amwe na Caleb. Gucwira ngerekana kinyamara kira abiashara babu baigitwe baekurukira kia wagi bwa stima, amwe na ruuji thokoni inu. Nyuma ya kwaga ngerekana, ibagwatanirite gutiga kuria ugoti kenda bathikirua i thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, iria bakuuga nio iregete kubarira stima amwe na kubaretera ruuji. Twina akui mweri jumwe, thoko ya Mugutano itina stima, itina ruuji. Antu ba Mugutano bongo bakuua kuuma naarua, kuuma thaa ii. Makutano tutiria stima, tutiria kanju, na ti Makutano aki, i Makutano, thoko yetu ya Kinoru, na thoko ingi ya Kenya Power, ya Kenya Power. Turira mama, na atuthikire, na naigue mbu yetu iria tukurira, athikire mantu yetu iria tukuua, biria tukwenda i stima, na ruuji, nontu tukagwatwa i kolera, twambiririe kwarwa i thokoni. Nkuruki a biashara baba ibajititie ati wona yakinya Jumathatu ya kiumia kijite, batathirirua mathina mago, bakandamana mwanka obichini ya Gavana Kawira Mwangaza, ara bakuuga no bakaenderia into biago. Na gwakinya Jumatatu, antu ba Makutano bauga tukaandamana, twite mwanka ofisine ya ngavana. Twete twingo, twite kiri we wengwa twamwitie stima cia Makutano, nontu Makutano guti stima, guti ruuji, na kinya watwi twingo twiriaira watchman, tubati kwithira twina watchman, dustbin cia gwikira mati guti cio. Jumatatu ekinya tutikiri stima na ruuji, tugeta kwenderia ngitine egwe. Into biria bionthe twendagia, tugakamata nabio, tukenderie ngitine egwe. Itua riri irigwetwe mbaru ni MCA baba, bara bakuuga ati tatiga endia baba bajukitie matagaria mama, thirikari itibathikiria. Bungwatira buu? Stima icia thirikari, ti uma? Na ruui? Ona thirikari. Wete obisine ngavana wethire atina stima? Wete wethire atina ruui? Indi bunkwenda ubwira Jumatatu butijukia mathigi, buyukie into bienu. Bwite u kwa ngavana. Au nwe ka thoko, ontu no kwina ruui, na no kwina stima. Mewazi iri under thirikari ya county government. Lakini bado Mewazi ni wita. Anontu Mewazi wita ni na uti ungi i ngavana o Meru akareka ruu athikirire antu. Thirikari nibwirite gwikua sauti ya mwananchi mbere ya mwananchi alalamika. Ni ma kana ti ma? Antu baba, mwanka riria bagekirwa stima, ukethi kuwauja inya ciringi inya imwe aja, na bekirwa stima twakara nthi twona tukaria mbeca ciai, na tugati stima aki, inya ruuji. Nkiripotera Weru TV kuuma thokoni ya Makutano mucii wa Mutindwa, mbitawa Samuel Gaishima. Kamanda wa borisi rutere rwa Eastern na anene bangi ba ukaria ni bekite ikaro kia mwanya ntere cia Ndumoru kwariria mantu yegie ukaria. Kuria kwibanua ati atiika anene ba ukaria na arithi ni kwonekete nyuma borisi gwita kwona na aria wamba bwithikite bati na arithi ba untu buria buretete kasakasa inene. Nicholas Chabari ena nteto ii. Ng'ombe ici ingi ijite kina na ingi ijite muthara. Nontu bwa? Bwamba. No ja Meru tu. Na ingi ciitirwa Muthara. Warira bamwe ba arithi banjiritie kuthamia ng'ombe ciao kuuma nteere cia Ndumuru na maitha methiritwe betabarikia kwa ntugu inkairikitie na gukuruka, indi arithi bangi nabo batindite kambi ya borisi ya Ndumuru, na ara Regional Police Commander akuri wamwe na County Police Commander bajite bakiuga ati bajite kuraithiria bura wamba bu bwithiritwe bwitabarikia, no indi kuria kwereanwa gatigati ka arithi na abitha baba ba borisi kwonekana. Hatukuji hapa kuogopa, my friend. Hakuna kitu ntandu. Hapana, piga kelele hapa. Ai, toka asubuhi. Ai. Ai. Waendelea tu kupiga kelele. Alafu nikuulize, hawa mlituambia tulete watu. Mimi nilikuja hapo kwa crowd nikauliza nani wako? Na tukatoa watu. Ulinipatia. Tumewatoa, huyu mkubwa akasema wasiende. Na thina yongwa ni gutwike na kinya ndeke ikuya ikiregwa ati niyite kuringa kambi ntere ino na ithira mbere na kurigiria mantu megie gwamba bwa ndithia, na kinya borithi baba bauga ati ibanenkerwe barithi bakai bara bagatwa ndekeni kuthi kwoneria mabitha ba borisi na ara ng'ombe iri. Untu buu butirombika, na ndege ya muntu mwanki yaumbuka. Indi arithi betiga bakiona uma thirikari ikaikubeneria mantuni megie kuthingata ndithia ciao. County Commander, yaka utucethera akiri. Mantu ya kubwithia yati sawasawa nontu bakureta inya ndege au. Na batwira itwayane antu bathatu baite ndege nikenda baita kwonena ng'ombe cietu musikinyo njia jwitire. After all, aku withdraw safari iu na ndege yeta. Na kinya ibaru bira twai bionthe, uti kimu kinywene, na biretera akenda bimukaria, nontu nakua kwina insecurity. So, ka tukuria insecurity iria akwona we ri ya muntu umwe, a mugongo yu chuonthe yu yukwenda kuthira. Uti muntu uthiatire ng'ombe, uti muntu wina ririkia ng'ombe, na toria county commando borithi o Mutindwa, ka ni gamu ata nuthiatite ng'ombe? Na ntarangua kuuria ng'ombe cia itithiati, akuuria untu ndiaita wamwira uta nduru. Kethira we murume nukwira, we iwe uramirite security ku, na uria ntara ng'ombe cia icio wamwira ata nduru. Ti kwona iwe na ng'ombe? Iwe na ng'ombe. Na pia vile wajumbe wamechukuma ndege Kili, Mpuru na Thaitumu wamechukuma ndege jana, na leo mmeleta ndege ya PR. Ndege ikakuja ikalandi hapa, ikaamuka ikaenda akasukuma ng'ombe kwa Samburu, na mkaambia Samburu, mnakuja na ndege kufuata ng'ombe, mufiche ng'ombe kabla wa Meru kuja kuonesha ng'ombe yao mahali imeendea. Igoro yonka iraiyirwe ng'ombe 183. Na twawelia kuanithia twe, tukairua, so tururia atiri, mwanka thaia na twatang'anywa. Ruari ya mwenzangu burauga, ndee iria twerwa keita kuria permanent Isiolo. Yacoka, yauga indi kwerwa kamata arithi bathatu aria bakumea kithaka. Baikua bakumea, baite ndeene babakamate, uria twona akabaitia ndee beta. Tukoria atiri, mwanka thaia na batukumba bica. Ituthiatite, mwanka tukaandoba mikinyo kiri machibu ya area ira Samburu, indi bira nkuuria ruari, nika Samburu iraire nthi ingi, yetwa riitwa ringi, tugwitwa nkene na nthi ingi na president ungi, kana na atongoria bangi, nontu into bietu, utonga bwetu bwonthe bwathirira au. Ugu nwe mujumbe wa Igembe North wamwe na arithi ba ntere ino baithiritwe bakinyithiria no mwanka operation iruthike, operation mwanka theno kinya bakunenkerwa magwira na nkutho mataro ruthika. Tumesema ya kwamba wacha tu focus effort kwa prevention, si ndio? Lakini kwa sababu ile imeenda, imeenda, sasa tutafaa, lakini going forward, sisi hizi mechanism na resources tunaitisha ni za kuzuilia wizi, si ndio? So we focus on prevention. Hii ilitangazwa ni kama operation area. Cabinet ni approvire, thirikari ni approvire, president has made a pronouncement, ikatukuromba tuone action. Mwamba uturie thirikari iti mami, uturie murimi ati mami, tutikwirigira achunwa ng'ombe na njara kana achunwa ng'ombe na kwelengwa. Kwou Bwana Inspector General, Waziri Kindiki, tunaomba, tunaheshimu, lakini tunaomba kesho ndege iweze kupaa na kutimisha yale inapaswa kutimisha. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Nkuruki ikundi bitano kuuma Buuri West ni bikundikite na kigina kia NGAAF kenda uciukiria maturene ki mantu igi urimi na yangi ya itumi. Ikundi baba baugite kigina kii kiabaguna bunene nontu baciukiria maturene. Kelvin Kimathi aina riboti ii. Ndiunga ya mubunge we ekuru kauntini ya Meru Elizabeth Okailemi ejune bunge kia Buuri na mworoto jwa ukiria na kuguna ikundi mwanya mwanya bia ekuru na kigina kio baukiria maturene na njira mwanya mwanya. 100,000 icia table banking. Nontu ibukuthithia mantu amega. 50,000 icia kugura incubator. Akiri ndiungu iji Buuri, mubunge uyu wa ekuru kauntine ya Meru naagunite mono kinya aana baria bati uciumba na njira mwanya mwanya ya cia kithomo. Twana inya twa cukuru, orphans, kwi aana baratigirwa au, bang'ina na ithe, aana four, umwe inya ari university, ungi secondary na tungi primary, na ii Kailemia Foundation. Nontu ngafu ni etijukagia twana twa primary, indi uu wi secondary akajukua i program ya ngafu, na uria wi university eta kuewa scholarship ni university, kiria giatigara inya ngafu ikamurira. Tuu twa primary natu tukajukua i Kailemia Foundation, amwe na karia kangi kana aria mwitune Ntugi, niu witawa? Nkunga, sorry. Nkunga. Nkunga, Ntugi ina aba ruguru. Ii, Nkunga, inya ko ka orphan, inya ko nkuka adapt, tukakathomithia kuuma primary mwanka athire secondary school. Atongoria ba ikundi baria bagunikite maturene amwe na kinya ba kisiasa baria bagwatanirite na mubunge uyu kiri ndiungo iji. Na inkatho inene mono mono, guti muntu urikana ntumburi kairi, igwe o mbere, wauga uturetere mburi, tiyo tukatithithitie. Uuni ngucokia nkatho aki gukinya aki ndigua kwiri Murungu ibwega niuntu bwa ukinya gwaku. Ingwitikia gikundi kiria kiagwirua mburi iria uturetera, kinya ciethira cii mburi 20, tukagurira first 20. Ti sawasawa? Tucoke twite na mbere twibaguraira mpaara uriku? So, na itukuuga ibwega niuntu bwa uria wakinya kienine giki, kinya ukinya aki uu, baatu itwigitwe tutharimi. Mheshimiwa, ibwega buru, i mantu jaria tuthiritie guku, antu baba ibakwendete. Ti sawasawa? Kinya ukethirwa ikwija na aja, aja gutakinywa i mheshimiwa ungi. Ti uma tukuuga? Njira iu wing'ana kuuma mwiriga o Tutu ara gutwira kinywa i mheshimiwa ungi. Au uja ukinya rui betu. Muthiene bakithiria ndiunga iji. 2027 ni ijite, ti sawasawa? Na itwitikanirie tukaringa kura kuringana na uria muntu aitite ngu na mathithio jawe, ti sawasawa? Mbwire gintu kimwe, kwina antu bakuuga ibakuromba giti kiki na mami wetu. Guti bo? Bariuga bakaromba iti kiu, ti sawasawa? Na bamwe bao ibaai miaka yao, ibaai miaka ing'ana? Ka mbuge untu bubu, ndibwira atiri, 2027, uuni mbitawa Sam, nkauma ofisine ya Mama Safi na listi. Nkauma nai? Na listi. Nkeja aja nkathoma listi, nkabwira itwari aja, na mami agura mburi, anenkera ikundi. Na kaba muntu uria uturikana, ti sasa? Na bwamugwatira, nontu ena mubango jwa gwita kuraja, ena mubango. Batu baria twiki ngafu na no twikirite oja uni, atwira arenda mubango jwa kuraja, kenda inya riria bajuju na bakiujuju bakeja batikare thina iria turite. Kwou nkwenda uburomba kinya 2027 yekinya, tumurikane ni kenda ejongera mburi iu ndaigirua, aciongere na ongere jangi. Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi. Kiri micetho, timu cia cukuru cia secondary cia kaunti ya Tharaka Nithi nikinyite ntere cia Kitui nontu bwa macindano ya regionals, amwe na macindano yakethira yakibwithwa ndene ya kaunti ya Kitui ni amwe na football, rugby, basketball na racket. Achethi baba ba cukuru cia secondary cia kaunti ya Tharaka Nithi baruthite mazoezi karukiri kianini kia DC mucii wa Chuka mbere ya kwambiria rugendo rwa kwerekera cukuru ya secondary ya Kitui kuria gukuruthika matinda ma mibira ma kiwango kia regional. Matinda mama mara mambiritie imunthi makathi mbere gwa ntugu ithatu mwanka Jumamosi ino. Kiumia kithiru twai na micetho ino Gatunga, Tharaka South, na itwaumbire kugwata timu iria ithiite ku represent county yetu, Kitui. Na kiri timu, imwe cia timu ino i mubira wa soka, volleyball, basketball, rugby, netball na mibira itagwa rackets kana indoor games. This is my eighth time going to the regionals. Okay, for this time, I expect a lot of competitions because the teams outside here, they are a little bit competitive. And najua itakuwa hard, but we just try our best to make it to the nationals. Kuringana na achethi amwe na arimu ba timu ino ya Tharaka Nithi, ibaithuranirite bukugana gukandana na kaunti ira cingi cia gicigo kia Eastern. Tukwirigira kurutha bwega, nontu kuringana na buria twonire kaunti, macindano imari ma iguru mono, na ntukuromba na wirigiro bunene mono timu cietu ikaumba kurutha bwega na iwakilishe kaunti yetu nationals na East Africa. Last year twaitite mwanka counties, tutakinya regionals. So, iji nio ntuku yetu ya mbere gukinya regionals, na tura expect netha twije wi timu ingi ciino inene nkuruki ya batwi, still tukathithia kibatwi tumbe gucinda. Gatigati ga achethi ba timu ino, i Willis Mboya, muchethi wa mubira wa basketball wa cukuru ya nthaka ya secondary ya Chuka, ura i nthata ya muchetho uju, ura achethagira timu ya Kenya. I would like to take the school to the nationals and also East Africa, of which I have a lot of determination in it due to our training that we have been doing. I have hopes in it. For now, I'm a national player, under 18. I've been to Uganda, Ghana, and I'm expecting to go to South Africa, maybe December. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima. Uu nu tukinya muthia wa nteto cia Weru, ngucokeria nkatho nontu bwa kwithirwa watanirite na uni na nkatho cia mwanya kiri baria bonthe bakinyaniritie nteto cia utuku bwa riamwe na mubango jwa Weru Siasa. Muno twa mathithia ukari Maureen Kirimi, na ngetwa Mutembi Edward. Good night and God bless.